Aleluia. Ia le tua le te au. Paftai le lofo maleanga le leo le tua. Fai ona toe te ina maia lo soifua. Ia au si hola fo le te au tato toe filo e lunga le tato por kalame piore masani ai. Ia so lua wa yaso te tasi. Atalo fatu ia oil soa famanu malo Yesu Keriso. Ia le tino Keriso pole a ingo le tua so staffa so o se vaenga. Lo fa pe naona e whaafonga ma e mai moa ma iai le ala le tātou porokalame pe ona iai. Nei tai ao ia whawhelo ai atu, ia maufo atu pa ia malo le tātou tonu. Ia ai me se fo ia pa anga o wo fo mai ma sani lunga le tātou porokalame. Ia e pe ona tātou iai ile nei fo iaso. Ia e vat fo ile nganga wha malori. Sunga i whawhengainga ia por sunga whaamgilia ia fiu, walesi. Ia au afo ele tato ai mai no nei ile nei foi aso ia le tua ma lota pena ma losa ili ai manatu nei foi tu la le fiafi ia mat foi sina fa malosia o sina tato ai tau foi le fionga le tua ine fa pena ona fa tu pea lo fa tu tua ia ai me se foi o le tato tali tonunga la va ile mau ia mal suafa manu malo Yesu Keriso. Ia whaatalo whātua i la ia fo i wānga i mai lungo le tātou porokalame. Ia me se fo i lau sunga i whaatonu, ia lau sunga i whawhengainga Mike Poretta, me whaletua. Ia whaafelo i atu, ai me se fo i o auna totofi le atua so staffa, o le larolangi o lo puno o iai. Ia awa lava le atua mono na whingalo. Au nei tai au, ia manatu le a tātou woi le tua si tātou te talo. Ia na fwoi mai fwoi leo na amata fwoi leo tātou poro kalame le leita eao. Ia ta mā, mātou whaafitai at oero mātou le ie. Mātou au lia mai le leita eao fwou. Le aso e toi whaupopo i se soifua o se ola o se malos. Mātou whaafitai ai la wafia ona o mea uma wa e whaamaruia mai e ia te i mātou. E toi momoli mai ai lo mātou wola le lei aso fwou. Ia ore vi inga e whaafoi atu au talo. Ngā pa ia, so sanina i mātou i mea uma mātou te iai. Mātou wala au i lau fio ia. E anu fo i ora upu le leita i au, wha ngā ina na watali i le atua. Mātou wala au i atu oe wha atoa i mātou, wale ato toa. Awa oi lava le nganga pa ia te mumoli ina ia ai o fina ngalo. Ia le lava i lau upu lo mātou te mai. Ia umale neme ta upu ale vi inga fo i atu oe. Ono lo suafa Yesu. Amene. Ia, whatalo whatu inisa le tātou aingo ai lunga le tātou por kalame. Ia, whatalo whatu whatu ianga le leia ngā lofa. Ia, me se fwoi leo sunga le whatonu. Sunga le whawhengainga Mike. Ia, me se fwoi sunga le whawhengainga iana nai whengainga. Ia, whaftai le awai mai. Whaftai fwoi le mafuta mai neta e awa ala le tātou whasoa. Le tātou wori tātou tusi whaitau tai au nei. O lo tātou iei tātou mta upo e pei ona iei le ole talo fa pena ona tato matala pe matala matato te talo ia sauni mo tato ta pena i me umalo fa pena ona yele tato savalinga ia pole tato tau tulinga le nei foi vai tau mo le nei vai temi o tato yai ai ole tusi e pe ona a mai foi nei tai au tato te mafofo yai mo mo le kartia mo tau po tonu o lo tala noa ele apostolo Paulo le kalese kaltia o le whātou tua e taua mi o tonu inai. Rono winga. E aola ona tātou tala noa mai o tātou tu mau ma tā upo le whātou tua. Ina ia taua mi o tonu inai tātou tangata kerisiano ma tātou tangata lo sa ili le malo le tua. Ile mta upo le alo whapea mai eile apostolo Paulo. Mai kalatia wale ai. O ia na ia pelongia o tau ina ia le ana o tau i le upumoni. Ua tusia ia te o toio o tau lava luma o Yesu Keriso ua whaasa te roina. E peo lea matal tātom tā upu i kartia i lima. Ona o le kalesia le sa whātu ina le apostolo o Paulo. Ona ia tu ua i leo le mta upu lea o le whātu o tua e ta uami o tonu inai. Aina ua toe alu ese le apostolo ma toi asi mai le apostolo e tono le e kalesia e kaletia. O se vaenga la le pe e whanono ai le apostolo ina wa toi foi mai. Wa toi foi a kaletia i le mea sa olai.
E peila o le e whapea mai ele apostolo i. Pe o le laua i ele apostolo le va leo kalati. A wā lewa uma o na whai atu le apostolo. O le whātua tua e ta wame o tono i nai tangata. E peila le moli le apostolo le whiau tono le kale si kalatia ma whapea mai. O ai ea na pelongia o tau ina ia le ana o tau le upu moni. Ua tūsia ia te o tau yo o tau lava luma. O Yesu Keriso ua whaasata roina. O le mata upula le apostolo lo moli tono le kale si kalatia. Ina ia I loa mai malama kalatia. E le whaolaina si tangata e ala I le tūla fono. Ai na whaolaina mata ua mi o tonu ina tangata e ala I lona whaatua tuaina o le suafa o Yesu Keriso. Pela le foi mai foi upu mua le tatou tus. Mai kalatia vale ai. O ai ea na ia pelongia o tau ina ia le ana o tau le upu monu. Ua tūsia ia te o tau yo o tau lava luma. O Yesu Keriso ua whaasata roina. O le whiaula le po le mata upu le a paulo na mumoli tono le ka le sia kalatia. Ai no toi anga i atu le apostolo me toi a sia kalatia. O se mea la le ofo le apostolo. Ina ua vave ona toi li liu ia kalatia. Ma toi anga i kalatia I mata upu mua. A o mata upu ia o le tausinga o le tūla fono. Ia ma vaenga whapena o le tūla fono le la tato whaso solo atuanga iai. No whai mai leo le whai upu whai upu na sawaina. Ua tūsia ia te o tō yo o tō lava luma. O Yesu Keriso ua whaasata roina. Wa mena whai upu e lua. Ua na o le mea nei o te fia I loa ia te o tō. Pena maua o tō le anganga I ngā luenga o le tūla fono. Po o le taulongolongo atu I lea whaatua tua. Peila lea mai manino le apostolo I le mata upu lea. O lea wata watu ma whailo atu ia kalatia. Ia o kola kalatia. Amene. A peo le wa tusi mai le apostolo ia te oi o le kalesia. A wa oi maa o le kalesia Keriso. O lea lawa au mai po o lea wa whai mai le mata upu a paulo ia te itatou. O lea la fesili mai le apostolo ia te itatou. Ua na o le mea nei o te fia I loa ia te o tou. Pena maua o tou le nganga I ngā luenga o le tūla fono. Po o le taulongolongo atu I le whaatua tua. Peila le fesili mai le apostolo I. Ia. A mai sau kati. Le lea whaala leo le tātou mtau. Ia. A mai fwoi sau kati kusikusia lunga le tātou por kalame. Ia tātou tala nomo tātou whasoa. Ai o le whai upula le rua le pe fesili le apostolo. Whai mero le apostolo. O le mata upu na o momoli atu ia te o tau kalatia. Po o e fo I le kalesia le whaalongolongo mai tae au le ne. O Yesu Keriso ua whaasata roina. Saulo marafesili le apostolo. Ua na o le mea nei o te fia I loa. O le ala fia I loa le apostolo mai ate oe. Le foi fia I loa le apostolo mai ate I tātou. Amene. Pena maua e tātou le anganga I ngā luenga o le tūla fono. Ia por taulongolongo atu I le whaatua tua. Amene. Whai mele le whai upa tonu. Tō te whapea ea ona vāle lea. Ko sa lao lea ae pe sai le aposkolo I kongo le kalesia. Mai a wha upu ai le kalesia lea kalatia o se kalesia vāle. Ona safo foa e le apostolo. Ma whape na ona wha mausali ina le apostolo ma tu ina yeia o onga ala ili malio Keriso. Ai pese I wato e fo I mai le apostolo mai tawinai. Wa ise wako e fo I a le kalesia I mea nga ola ai. Pe walele ele o maule upu moni. Pe le o ta ofi moni. Pe le o ta ofi maula atou. E ala ile maliu. Ia male toi soifua mai o Yesu Keriso. O te leo fo e tali tonu le sa tatou wha manatuina. Ia le maliu male toi soifua mai o Yesu mai le oti male tunga mau. Lea le whapea mai ele apostolo. Tō te whapea ea o na vale lea. Na amataina o tau I lea ganga. Pe whai uina nei ea o tau I le tino. Pe o le siwa enga lea o lea e whai mai ele apostolo ia kalatia. Na amataina o tau I lea ganga. A lea ua whai ua ene mea. Pe ua whai ua ane le matau. Pe ua whai le kingo le whaingo le. Pe ua whai le kingo le whaingo le ka le sia ma mea umalo o ngai oi e tonu I. Aleluia. E au foi la ona fesilingia oi o le kalesia o le kalesia Keriso. Aleluia. O le tangata na maliu ai Yesu
o oe sa maliu ai Yesu o au foi le tangata na maliu ai Keriso. Lele fai mai ai le apostolo po le aeto i fesili le apostolo le kalesia. Bai ia le apostolo na amataina o tau i le anganga. Pe fai wina nei ea o tau i tino. Pe na tinga ina fua ea o tau ia mea. E tele lava. Pe a fai e moni ua tinga ina fua. O lea ua avatu ia te o tau le anganga. Ma ua fai va venga ia te o tau. O ngaluenga ea le tūla fono ua faia. Ua ia fai ai. Po o le tau longo longo atu i le wha atua tu. Peila o le sileva enga o lo wha pena o na wha malosi mai ele apostolo ia te oe. O oe o le kale sia Keriso. O oe o le tangata. O a fo o le tangata. O oe na maliu ai su tu ai le kale sia a toale kale sia le te awai ai. A oe tonu a ma o tonu le wha sino ele mata upulele. O oe o le kale sia o a o le kale sia Keriso. E la o lea e whapea mai ai le apostolo le tai au le. To te whapea e o na vale lea. Na amataina o tau i le anganga. Pe whai wina nei ea o tau i le tino. Whai mena mara fisi fesili le apostolo na fesili mai aina. Amene. Mai. Na amata whai pena tinga ina fua ea o tau ia mea. E tele lava. Amene. Pe a whai e moni ua tinga ina fua. Aleluia. Amen. Lera fai mai ele apostolo i. Aleluia. Ua na ole mea nei o te fia loa ia te oto. Pena maua e o tau lea nganga i ngā luenga o le tūla fono. Po o le tau longo longo atu i lea. I le wha atua tua. Aleluia. Amene. Talo wha atu i whanitua i aro peta pele masina. E me se foi whanitua i a ana. Tongia. Aftai le mafuta mai. Aftai foi le awa i mai. Tai foi te talo. Aleluia. Lea la whapea mai ai le apostolo i. Whai mai, na maua e i tātou. Aleluia. A mai, ua na ole mea nei o te fia i loia te autou. Whai mai, pena maua e tātou lea nganga i ngā luenga o le tūla fono. Po le tau longo longo atu e ala i lea, i le whātua tua. O le fesili la lea mai tai au nei. Ngā maua e kā kou, amene. Penga maua e kā kou ngā luenga, pena maua e tātou lea nganga i ngā luenga le tūla fono. Amen. Po le tau longo longo atu i le whātua tua. Aleluia, o na ia te oela o tali. Ale tali e whaila aunga le tai aule nei. Na maua e tātou lea nganga e ala i lea. E ala i le tau longo longo i le whātua tua. Amene. Aleluia. Si e tātou o tua le vaenga o le tūla fono. O na tātou tala noa e le tūla fono. Amen. Pei on au mai le tai aule nei le apostolo. Ma ia whailoa mai ai. Ma ia au mai ai le loto a toa le apostolo. Ai mese o lona nganga i te tonu o le kalesia. Ona e leta ua mi o tonuina sa tangata e ala le tūla fono. Ai ta ua mi o tonuina tangata e ala i le whātua tua. Amene. Aleluia. Lea le whai mai e le whai upu le tātou whai tawina. Pena tinga ina fua ea o tau ia mea e tele lava. Pe a whai e moni o tinga ina fua. O lea ua avatu ia te o tau lea nganga. Ma ua whai wa venga ia te o tau. Whai mai le mara fesilia le apostolo. Amene, o ngā luenga ea le tūla fono wa ia whai ai, po o le tau longo longo atu i lea, i le whaatua tua. Amen. E hawhu lea te tātou, ona tātou mata ala mo tātou wawa ai i tūlangai. Ona e whai ngofia ia mo le whaase seino le tangata pe a lea, pe a le mata ala. Amene. Aleluia. E le whai ngatana whaase seino le tangata. E whai ngofia. Pe a le mata ala, matu mau, matatalo, matala, tatalo, matu mau i le atua. Amen. Sauni uni, ta pena i teimi uma. A wa o mea la ia te tupu i tono le kalesia. E whaingo fianga sauni spero wheka pelo le kalesia, kari kongu uma i le kalesia. Aleluia, pe a whaia. Pe a whaia le ai, se tātou matala, matatalo. Ona wa tātou wa ai a le soifuanga me le olanga nei me le vaitau nei. Wa kele a profeta pelo wa nga i mai. O isi profeta wa faila to valo anga mole kaungu. O isi profeta wa la to valo ia le umole la rolangi mo me kupu wai ele kaungu. Amene. Ai ao ia te oe mai tātou. Amene. E ao a ona tātou mata ala ma matatalo. Amen. Ono le foi me foi upu foi mai Ioane o te si so o le foi le tusi le Ioane.
apostolo Ioane lo mta au pe lua ta au pe tolu e peru lo fa pe mai e Ioane ia e tofo ia nganga uma pe mai le atua i latou amene aleluia e ke kangola e kofo pe ke kango e au mai le tangata le na e te lua whawhesanga i ona lua tala noa lea ona e whaasoa le pole ale tala tonunga o lo olai ona e sale sa ora tangata e tala i mai Yesu ai e sele mea laenga i oi mai kua amen o vaenga la ia pe ona tātou tala noa le tai au nei pe o le fo au mai le apostolo le tai au nei tātou te whaasoa o lo fa pe mai e le apostolo o le ua vatu ia te o tou le anganga ma ua fai va venga ia te o tou fai mai le marfesile le apostolo Paulo o ngaluenga e ale tula fono ua ia fai ai po le taulongolongo atu e ala ilea ili fatu tua amene aleluia amen awa atatu o le tula fono e kausi ma le kula fono amene awa e sasi le kausi le kula fono kako ke sala ina ona Paul fengenga tuai awanga a mai le tula fono e taita ina ile whanonga Israelu ina ona Paul ili fase furu tau sanga le sa fata milo e le tu ili vau ona lai mai a Israelu mo le mafau fa ai pito fia tau sanga na o lai isala elu manof polonga isala elu tono ai pito fase lau tupu tau sanga amene o la lai o mai ele o ave sea le mafau fa ai piko ele o ave sea le angu fa ai piko o le mafuanga fo ele na alina feta lai le tua ia mo se saulunga i nei o te avatua le tula fono e fai matai ta itama i le nu o Israelu se ia se i fasanga kongo ia mio ma se i fasa o sao ai au wala o Israelu ma fuisa o laia vanga loto Israelu tu tono ai kupito ma ele o mafai ona ave se ina mai o lato loto i le mea nga kukupu maola e ai amene ola safe ola e takata i tono ai kupito le nu o Israelu e peo le plo misia le atua le na fai a Abraham e no fa polonga la fa nau i le nu ese e peila o le au mai e le apostolo le tai au le fa pe mai e le fisilia le apostolo amene aleluia mai o le wa vatu ya te o tou le anganga mana fai va venga ya te o tou fai mai le mar fisilia le apostolo o ngaluenga e ale tula fono o ia fai ai po le taulongolongo atu e ala ilea ili fa atu o tua aleluia amene amen wa member fai upuna sawa ilalo fai upe ono fa peyo Abrahamo na fa atu o tua ile atua ona ta ua ile ya te ia e fai mami o tonu aleluia wa alu le tusi e kenese lo mta po suma le lua am ta upo e su lua po ta upo lu suma le lua o lo yele vala a winno Abrahamo ele tua ele iu ia Abrahamo ele vala a ulia ele na vala winna ele tua Abrahamo ai ole fa atu o tua Abrahamo na mafua ai ona tupu le fa atu tua Abrahamo ala ele ka walu Abrahamo e tausi le tula fono ma me fa pena nga vala au le ko Abrahamo fa ku Abrahamo savali no Abrahamo amen aleluia ole fa atu tua la Abrahamo le ala fa mai ia le tusi tai au ne pe ole fa manatu mai le apostolo ya te tato fa peyo Abrahamo na fa tua ile atua ona ta ua ile ya te ie fai mami o tomu nga vala au le atua ya Abrahamo fa mai le atua ya Abrahamo ku urongu ku mala ingolo kama ku uma menga ke faia ai sawe ke alu o ke fa singo aku ya ke ole me ke alu ke le no po fe ke alu ale ko fa singo aku ke ole me ke anga ye ele fa pela na tali atu Abrahamo ile atua a mea ole a alu e wha whelonga a inga man. Nana wha alongo Abrahamo le wala au le atua. Tu ule wha atua tuango Abrahamo le atua. Savani roa. Amene. Aleluia. Lea wha mai ele apostolo. Wha peyo Abrahamo na wha atua tua ile atua. Ona ta ua ile ia te ie whai maami o tonu. E ta wami o tonu wina le tangata e ala ile wha atua tua. O le whātua tua fōi, e ta wāmi o tonu ina ai tangata. Aleluia. Wa le fwoi maile, le fwoi maile si i upo le fiungu pa ia le tua. O le whaalango lango, o le wha moi moi, mea ele o aia, ma le mauti noa. Amene. Aleluia.
O mea nā tātou te wawa ai anga e ma tātou mawhawhonga e. O mea e ua ana tātou le wa ai a Yesu. Mo tātou wa ai nei wholafolanga umaua wholafola mai e Yesu mo tātou. Alai ai. Amen. Oro inga tu iai lo whātua tuanga ina. E tu iai lo tātou wha moe moina. A wā tātou te taliton. O la iai. Amen. O la iai. Wa umona tāpena ina le malo. Wa umona tāpena ina le langi fau ma le laro langi fau mo oi. Moa. Mai tātou uma. Pe a tātou whātua tua i le alo le tua. Pe a tātou whātua tua i le li. Amen. Alleluia. Mai marwhai upo e whitu ale tātou mtau. O le nei. Ia i loe o tau. O e whātua tua. O ata li i la tau o ai. Abraham. A whailai ke whakokua. Ia o e le aka li i o Abraham. Amen. Alleluia. A whai e te whātua tua. Mo whātua tua. Mo tātou whātua tua. Ia o kako kamane. Amen. O ai. Abraham tama. Mana na whanau, le pese mā gaianga, pero amuta mā mana na whanau e toa tele nau nau. E ala ila, a tātou whātua tua la i le tua, mō tātou tali tonu i le tua. Amene. Ia, o atali i tātou, o Abraham. Amene. Ioi, mā nei, mai whātua tua, o le whaalangolango le i mea o wha moi moi ai. Ia o le mautinoa le o mea le o wa aia. Amene. Tātou tele wa ai a Yesu. Tātou te lewa ai le langi fōu. Amen. Ai o le aso lea. A tātou whātua tua mo tātou tali tonu i le tua. I o le aso la le whaapupula i loa kako maka i le mea lewa lewa na fola mai e le tua. Amen. Tātou tā pena mo tātou sauni ai. Tātou whaatalitali atu fōu. Wa lewa na fola mai e le tua nei mea uma. Alleluia. Wa lewa ona whailoa mai e le tua. Wa lewa ona whaamanino mai e le tua. Mea umane mo ea. Pe a whaia. Pe a whai tātou te whātua tua. I le tua soifua. Alleluia. Whai mar whai upo e valo le tātou mta upo angai. Na iloa fo ia na mua i le tusi o le whātua tua. E tau ami o tono ina ainu ese e le tua. Na ia fola ina ai. Ana mua le tala le leia apra amo whaapea. E manuia no umalava i ate oe. O le nei, ua manuia e ua whātua tua whātasi ma Abrahamo i le na whātua tua. Amen. E matau lia la le. O le whenga inga lea lea tua ma Abrahamo le ngā ngausi. Le na whai ai lea tua i Abrahamo. Alleluia. Ai, wa ai whetu o le langi. Amen. O le one o le matawhanga. I whapenale to tele o lau whanau. Wa mai e manuia fo'i le lalolangi uma, ma tulu ingo le lalolangi, ona o oe. Amen. Le la vea koe makako. Amen. Wa manuia la tātou, ona olea, o le manuia o Abraham, e ala ilea, whātua tua. Alleluia. Amen. E tātou whātua tua i le tua. Tātou whātua tua i le li. O ia lava e whesoso ani mai, o ia fo'i e whapena o nanga le lei mai. Ia ma lofa mai a te tātou. Le ala e pei ona tātou tātala noa e mo tātou whaasoa i mata upule nei. Ona o vaenga i o lofa pena ona tau mamoli atu le apostolo tonu le kalesia kantia. Se toi wha mara mala mātili kalatia ma se toi wha apupula mata o kalatia. Ona o vaenga le pei o le watoe a nga i a kalatia nga i le tau singo lea tu la fono. Amene. Pe o lea watu ale tātou mtau purtai aone. Ia pe o lea e wha malama mai ale apostolo me ume tonu le kalesia. Ina ia tupu wailo lātou whātua tua, molo lātou tali tonu o Iesu Keriso, o ia lava, o le alo, o le atua soifua, o le na maliu. Amene. Mamar whai upo se fulu na e sau e le tātou tusi. A wā i lātou umo e whaalango lango i ngā luenga le tūla fono. Ua whaafanoina i lātou, a wāwa tūsia, ia whaafanoina i lātou uma o e le tū mau i mea umalava, ua tūsia i le tusi o le tūla fono i whaia. A ua iloa le lei e le ta ua mia tonu ina tasi lumbo le atua le tūla fono, a wā e ola le tangata mia tonu i le whātua tua, e le a ia le whātua tua i le tūla fono, ai peitai, o le tangata na te whaia, ia mea e ola i lava ia. Amen.
Whapela ngai ki fia e whaile kula whongo me umanga. Ia, e ta oto e lunga tangata ia, lona ia fo i loto whaitalia mo lono loto fo te ifo. Ai peo le au mai ale apostolo tai aule, me whai mai. A wao i lato uma o e whaalango lango i ngā luenga le tūla whono. Ua whaafano ina i lato, a wao a tūsia. Ia whaafano ina i lato uma o e le tū mau i mea uma o tūsia i le tūsio le tūla whono. Ia whaia. Le te manino ai le upua le tua le tai aule nei. No winga la le whai mai le apostolo le tai aule nei. A whaila tātou te tausi le tūla whono. Ia, e ka kaulanga kako kausia uma. Amen. A wafe mai, ua whaafano ina i lato, a wā ua tūsia. Amen. Ia whaafano ina i lato uma o e le tū mau. Ai e meanga. O e le tū mau. I mea umalava, ua tūsia i le tūsio lea, o le tūla whono ia whaia. Amen. Ia whaapela se furuku la whongo ia ngā au mai e le tua. Ia whaapela ka kukele kausia rakasi. Ia ole ea se au ngā kula whongo aisia, ka kukele o kausia o manga kula whongo. Ai peo le mai le upu le atua le tai ao le neima wha amana malama mai le apostolo. Ma le whai mai, a wao i lato uma o e whaalango lango, i ngā ruenga o le tūla whono, ua whaafanoina i lato. Amene, ai sea, amene, aleluia. A wao tūsia, ia whaafanoina i lato uma o e le tū mau, no winga, o e le kausia uma le kula whono. Aleluia. A wā tātou woi tūwa le whengenga tuai. I tusi teime le tūla whunu. E wha maungia le moni mau le tangata pe a sala le moni mau e to alua po le to tonu. Amene. E le kele alangi moni mau pe a wha pe a e kako koe onga i kua le whengenga tuai i tua i tusi le whengenga tuai le teime le tūla whunu. E makua i Aleluia. E makua i mawhar sala kaka ele ngake le kausia le kula whunga uma. Le fa mai fa pe fa maungia le sala le tangata. I mori mau e to lua por koko. Ma ave le kuale ai. Unga kau ai le ima. Yoki ai. Amen. Ai ana taimini nei wa e soifua mo tātou wola. Amen. Nā nei vai tau wa e soifua mo tātou wola. Amen. E soifua mo tātou wola e ale le tātou whātua tua ina o le suafo Jesu Keriso. Le ala ufo ino mai e le alofa tu noa o le atua. Le alofa tu noa la le o le atua le kako ke le tātou te sapi e temi nei. Amen. E oi ana tele o le tātou solia o tū la fono. Amen. Aleluia. Ai e ale temi te wha maulalo ai mo wha maulalo mo wha pea e le atua o se. Wha maangalo. Amen. Ao temi me whengenga tuai ai le iliu tino mai le upua le atua. Kana se e ar kau singor kula fogo o ki kangaka. Amen. E se tau singa tu la fono ma leu tangata. A le ana pe ona wha malo si mai le apostolo e a tātou tai aune. O ia wha pia mai e. A wao i lato uma o e wha alonga lango i ngā ruenga o le tu la fono. Amen. Aleluia. O wha whanoina i lato. A wao tu sia. Ia wha whanoina i lato uma o e lea. O e le kausi po e le tu mau. Amen. Lo winga la la mele upo apostol mai. Ia whaafano ina i lato uma o e le tu mau i mea uma. Lava ua tu sia le tusi o le tu la fono i whaia. A ua i loa le lei. E le taua mi o tonu ina se tasi i lumo le tu e le tu la fono. A wā, whai mai, a wā e ola le tangata mi o tonu ile whaatua tua. Amen. Aleluia. Talofa tu i lau sunga tei. Jimmy Brown William, tai foi mafuta mai nei tai au. Aleluia. Aleluia. Rowinga e ola le tangata mi o tonu e ala i lona whātua tua. A tātou whātua tua la mo tātou tali tonu i le tua. Amene. O taua mi o tonu ina i tātou. Aleluia. Amene. Whai mai, a ua i loa le lei, e le taua mi o tonu ina se tasi lumo le tua le tūla whonu. Awa e ola le tangata mi o tonu i le whātua tua. Whai melman whai pa suma le rua. E le a ia le whātua tua le tū la whunu. Ai pei ta. O le tangata na te whaia ia mea. Ia e ola i lawa ia. A whapeala ngā eke whaia ale. Ia peiona talo no mai le fionga ale atu.
ia o lo lava faitalia mo lo lava ia faitalia o te fai ai mea ia amen ai pe le amo manino ele upo le tus ia le taiao nei male fa malosi le apostolo a ua i loa le lei e le ta ua me tunuina se tasi i luma le tu le tula fonu a wa e ola le tangata mi o tonu ile fa tutua na ola apera amo le fa kokua amen e vala au mai le tu e apera amo e senga luenga apera amo le fai a wa na fa pe e vala au mai le tu e apera amo ai le kalia apera amo ma le fa tutua apera amo le vala au le na vala au ai le tu se mangu le fu fio fo ile e fa nga fo ile tu se tangata amen ai pe o lewa a mai le tato mta upu tau ne mta no mai le apostol a ua iloa le lei e le ta ua me tonuina se tasi i lumba o le atua le tula fongu a ua e ola le tangata mi o tonu le whaatotua e le a ia le whaatotua le tula fongu ai peita o le tangata na te whaia ia mea ia e pule ianga ia ni vaenga nga aleluia amene ia le tua tai le tua ia le le tai o vaenga ia pe ona fasoa tu ai matatal no ata ia o tai ole o sia vaenga lo fa pena ona mole le apostolo tonu le kale sia katia ma ole foi wa moli mai ata tato amene le foi wa moli atu ia oi le foi wa au mai ata ina yo tato no fo mar malamai mo tato no fo mandino ai ile meolo ta oto ai le fina ngalo le tua ia te tatou amene aleluia o mele fe posuma le tolu anga ina na fatawina mai tatou ke riso o fa fa no le tula fono ina o fa fa no ina o ia mo tatou a wa o tusia e fa fa no ina ila to uma o e o fa tawina ile la au ina ia o inu esele man wio apra amo ya ke riso yesu ina ia tātou maua i le whātua tua le na whola ina o le anganga lea o e whālongolai. Ola se. Amen. Ke leo le ngei whāmongi anga waka ko maua pe a tātou whātua tua. Ke leo le nei whāmongi anga wa au mai mo tātou e ala i lo tātou whātua tua. So skelsiano tali tonua i le tua ma so skelsiano whātua tua i le li. A le wai whaafonga le tai au le tātou tau. Le whapea marifai pa sumarito. Na whātauina mai tātou i ke riso o le whaafanonga o lea o le tūla fondo. Amene. Na whakawinga mai o e ke riso. Na whātauina mai au e ke riso. Na whātauina mai tātou mai le whaafanonga le tūla fondo. Eisea. E leise se sao mai le tūla fono. Amene, a whapea wa mai ale tūla fono o le oki le meo ye. E alua ia ono le tūla fono. Ai pea leo wa whasauina ma whatauina mai tātou ke riso e ala ilona maliu. Lele i le waku kako whamanatuina le aso maliu. O le fe au mumoli la le nā po o le whamauninga na o le mata upule nei peora o tala noa atu ia te oi. Ile naunau ta ingo le apostolo Paulo e tono le kale sie kati. Ai o se whaana naunga fo i leo le tua ia te i tātou e ala li fo ina mai o na alo Jesu Kiriso. Ina ia whaatauina mai oe, ma whaatauina atua, whaatauina mai oe, whaatauina mai ia. E ala i lea, e ala i le maliu, e ala i le toto, o le toto o le ola. Amene. O le toto o le ola, wa le eise toto le tino le tangata woti. Ai o le toto pa ia le eise ila, le eise pona, le toto leo le whenga inga fau. Amene. Le toto leo Jesu le taimio toi paseka. Aleluia. Le whaiele paseka Jesu mo na so. A wanga atu yono pupuanga. Mai na tula ilo Jesu wa ia tofi tofi. Le a reto mai whape atu yo toa ai o lo tino le nei. Ia whai ma whamanitunga yaso tote a ai. Whapena fo i le ipu wa uma ona. Mai ona yasi itia leo le ipu mai whape atu o le ipu le nei o le whea ngainga fau. Ua fau le whea ngainga. Amene. Wa leto yese whea ngainga tuai ka ko wola le kula fongo. Ai wa suia mai ale le tato whatu tua mo lo tato talitonu i le li o Jesu Kiriso. Le ala u fau whea ngainga. Amene.
mai o asa uma tō te ai ma whinu re nei, tō te whaeloa atu ai le malio Iesu se ia tō e whiu mai. Aleluia. Amen. Nala whai mai ele apostolo i, whai pasuma le tō. Na whatauina mai tātou ke riso le whawhanonga le tūla whono. Ina ua whawhanoina o ia mo i tātou. Na whakau mai kākou e ke riso mai le whawhanonga le tūla whono. Amen. Whai mai le me whai upuna iaina. Ina ua whawhanoina ke riso. Po ua whasi o tia ke riso. Onga o i tātou. O le mela le au na tātou mawhau mo tātou mana tunatu ia. E le ngata na whaatauina mai tātou ke riso mai le anga salama le whaafandonga le tūla whono. Aina toi whaafanoina foi ke riso. Ona o i tātou. Amene. Aleluia. Whai mai awa o tūsia. E whaafanoina i la tō uma o e ua whaatautauina i le la au. Aleluia. Ina ia whaimu sumana wha. Ina ia o ainu esele manuia o apera amo ia ke riso Iesu. Ina ia tātou maua i le whaatotua le na forafora ina o le anganga lea. Amene. Aleluia. Wai vaila le te le ngā luenga na whai e ke riso. E leo stama i ngā luenga na whaatino ina Iesu. Ona e anu le tusi a Efeso mo mua. Lo whape mai e le tusi a Apollo fo ia Efeso. Amene. Fai mai sa iei tātou le fina ngalo pe na iei tātou le mawhau o le tua i le whawaina le laulangi nei. Amene. Na iei oe le fina ngalo o le tua, na iei oe porokalame le tua. Na iei au na iei tātou umai fufuanga le tua. E paule me o le whaunga ina i tātou. Ongo wakako le whaatua tua ina le halo o le tua. Amene. Sa iei kako porokalame le aku. Amene. Awala una le whaunga ina isi. Wakako feoso ese mali plena le kua lenga kua whai aki oi. Amene. Ai whai mai sa iai oi le fina ngalo le tua. Sa iai au le fina ngalo le tua. Sa iai au le manatu le tua. Amene. E peila ona, na whai mai whai pasuma le tō. Na whatauina mai tātou ke riso le whaafanonga le tūla whono. Ina ua whaafanoina o ia mo i tātou. A wā ua tūsia. E whaafanoina i la tō uma oe ua whaatautauina i le la au. Ina ia o ainu esele manuia oi o apura amo ia ke riso. Ale manguia le ngafora i le akua ia apura amo. Amen. E ala iro na whaatautuaina o ke riso. Aleluia. E manuia le ngafora i le atua ia apura amo. E manguia umo le larolangi o nga oi. Lewa e manguia ai. Lewa ka ko manguia ai. Amen. Amen. No winga. E matua i te lele ngā luenga ma le avea e na sau Iesu e whai. Ma o le fina ngalo fo i lea ma o le tofa ma mau fo i lea le atua na ia sila silai. Na te le tu au noa ina le tangata ina e whape na ona ngoto atu pe lo fia i le angasala. Ai sa to e liu al fina ngalo le tua mai e to e whaia si awala. Si to e whafo i mai e tangata, ma si to e au mai le tangata o le pale li o na fuafuanga. Ma si to e au mai tātou, si to e so o le tātou mawhtanga ma le tua ua makua i le anga whaia. Amen. Ai o ina e ai le fina ngalo le tua. Se koe mai ai e sūlo ngā kari e iwe nga kua kasi. E le whapeala na manatu le tua e iwe na alofa le tua e lona atali. Ai wa siria e le alofa le tua e tangata umana i lona atali e toa tasi. Amene. Le whapepele ina e le tua lona atali. Ai na fo ina mai ina ia lave ina oi, ina ia lave ina. Ina ia whaasau ina mai e tātou. Ma le whaafanonga le ansara. Amene. Ia mara tātou no nofo to i lalo e ala le tūla fon. Amen. Na wana ai whai tau fo i tuar whengeng to ai temi ina wā. Au mai le nuu. Ma tai ta ina le nuu i te tono le vau. Ia. E te whai tau whai mena whaatati tia solo e le tua nisi tino i le vau. Aisea, ma foi fea. Anga sala, ma foi fea. O le tau sio le tūla fono. Na tu ina atu le tono le nuu e tai ta ina ai le nuu. Amene. Sa le whaalongo, sa le uska i a mose,
sa le whaalongo le tūla whono na o mai. Ia le whaponga inga ngā lenga ma whioki isi ka ngaka ma tati tia solo la tau tino le vau. Ono lea o le tau sio le tūla whono. A le ala teimi neu tātou ia. E le o sea nganga whaftai le ia te o. Amen. E le o sea nganga vivi ia e leo tātou loto i le tu. Le lofa tū noa leo le tua o fo ina mo tātou. E uia inga kele a kako wanga sala mo kako whale ko. Amen. Ia ale a tātou te whiola. Amen. Halleluja. Ai ana tātou i tūra whengenga tuai ma tātou o so lalo le tūla whono ma tātou o iui o ia wala le tūla whono. Ia se mangu e whapele i ele i mo ko ngau ngau lalo. Halleluja. Amen. Ai o lesi foi baenga. Ana whape whatali pele tua se i ami o tonu umale laro la. Whako ama liuro naro. Se mangu o merkai au nge ele ai ase se alofa tuno. Ai whai mai ia. Sa e uia na ngā sala le laro la. Ai nā fio mai pea Yesu e maliu. Amene. Aleluia. Lewa maua i oe le manuia. Maua i tātou le manuia. Maua i tātou le alofa tuno o le tua. Aleluia. Ia no fatu noa la le tua pe ke ami o le lei, pe o ke ami o le anga, po le ale tua ngā tūlanga tātou te ia, e alo whale tua i atu oi. Amen. A le tu mai e le tua le awa noa te sala mo ai. Amen. A mai e le tua le lo fatu noa i ate i tātou. E a mai fo i le tua ma le awa noa i ate i tātou. Sala mo ma le liu, o whato tua i le alo ke o le tua. Ona tātou saufa ngāle i le ola mana mwia o umaratapena ina e reli. Amene. Le ala whai mai ai. Whai upo e sumarwha. Ina i o inu ese le manui o apra amo ia ke riso Yesu. Ina i e tātou maua i whātua tua le na fora ina. O lea. O lea nganga lea. Amene. Alleluia. Amen. Mea le na fora ina. Ina wato e tu Yesu. Alleluia. Mai whape ati ona au so. Ia. Mo atu i Galilea tātou te whailoa ina. Aleluia, amen. Ai na wa whape nao le a fio Yesu le langi mai e whape ate o nao so. Awane tu ua Yerusalem pe awane tu ua le mene. Ai to te whatantalia i se ia fio i fole mana o le anganga pa i e lunga i ate o to. I ono to wora la i le whais i le lalo langi uma maso. Amen. Tala i atu le malo le tu. Amen. Leo tātou maua. Amen. Aleluia. Le anganga pa ia leo fo ina i ate oi. Le ranga pa ia lewa fo ina ia te i tātou. Lewa whape nao na tātou ngā rue ai mo tātou whaalongolongo a ngai. E hala li feta lai mai ma le tumu musu mai. O le mana o le nganga pa ia o le tua ia te i tātou. Le manuia le na whorofora le tua ia apra abo. E manuia no uma ia te oi. Amene. Turu inga umo le larolangi. Ono lea o lo whaatu tu. Aleluia. Le alafu i whape mai le tusi pe o na tātou i te aune. A tātou whātotua, i o kākoa whangau apera amu. Amen. O oio lea tali o apera amu pe a whātotua, oio lea whiwhine o apera amu pe a whātotua, i o tātou o whanau apera amu. Pe a tātou whātotua e pe o whātotua o apera amu. Amen. O mera whai po sumare lima, leo soi. O upo tangata o te whai atua i nei. E ui lava na o le whengainga ale tangata, a whai o whaamawina e le aise nati talaina. Pe na te whaapopo i nai se mea. Amene. Le whengainga la lea. Whengainga le whaavavau. Aleluia. Le whengainga lea le whaapea mai ele apostolo. Le au soi. O upo tangata o te whai atua i nei. E ui lava na o le whengainga le tangata. A whai o whaamawina i le aise nati talaina. Pe na te whaapopo i nai se mea. No whetala ia mai a whorofolanga ia apra amu. Ma so lau whanau, e lei whapea mai o le whanau pe se ia to tene. Ai to tasi, o so lau whanau, o ke riso lava lea. Amen. Alleluia. Amen. Ai mai leile le nau le apostolo, le kale sia kati. E pe o leu fofola o matu le apostolo i tono kaletia, le mana onga ma le fatu le apostolo. E le ngata o tala noa le apostolo le tūlanga le whaatotua. Ai o tala noa le apostolo le tūlanga le tūlafono. Ai maiso lea o le nganga pa i o le tua o foina. Amene. E ala ilona a lofa tū noa.
Amen. Alofa tungoa. O le whengainga la na e wha mawina. Whengainga e le mawhai stasi o na toia. O na toi li wina. Amen. Whengainga le tua ma Abraham. Whengainga le tua ma Isaako ma Yakopo. E le mawhai la na toi pelo le tua i la na whengainga. Ongo le whengainga. E le i mafua mai a Abraham. O na mafua mai i lea. I le fina ngalo le tua. Aleluia. Le mele na mafua mai le manatu ma le fina ngalo le tua. Ina ia whaatu. Bala au Abraham. Ina ia whaatupu mai e sono nuu mai a Abraham. Aleluia. Le ala fai mai e. O le whengainga la lea. E le mawhai sisin kalaina pe koe. Amene. Aleluia. E le mawhai se tasi o na. O na te tala ina. Pe na te whaapopo ina iei se isi a mea. Whape ngā fwoi la le whengainga le whai e le tua mo i tātou. E ala ilo na alo Jesu Keriso. O le whengainga e tasi ai hafi. E le ala se isi. E le isi a koe maliu. Pe maliu. Ua tasi a le maliu o Keriso. O i o le whengainga e whaamavau. Le whengainga la na whai e Jesu. E ala ilo na maliu. Tupulu vanga i le vau i tātou ma le tua. E toi so o le tātoua. Se koe so o le kako le leinga ma le akua ma whaare koku. Amen. Le ala wa sau Yesu o ia o le osi taulanga. Wa sau e tupulu vanga i le vau oe ma le tua. Pea sau tupulu vanga i le vau tātou ma le tua. Ina ia toia. Toi so o le tātou maafutanga va vara lata maleli. A tātou whātou tua la i le alo. O ia te oe le ola. Amen. A tātou whātou tua le alo. O ia te tātou le ola. A whamai. A tātou le whātou tua le alo. Whamea. O lo ilunga ia te tātou le to saa. O le tua. Aleluia. O inga ea ona tātou whātou tua. Tātou whātou tua mo tātou tali tonu. E ta uami o tonu ina e tātou e ala le tātou whātou tua ina o Yesu. Aleluia. Amen. Ma mera marwhai upo e lusu marwhāro tātou tusi. Amen. Aleluia. Whai o te westara noa nei taia. Whai mai. O le nei. Ua whai mo tātou tai tāma le tūra whono. Na te taita ina i tātou ia Keriso. Ina ia tau ami o tonu ina i tātou i le whātou tua. A ua o mai le whātou tua. O le nei, wa le toi pule ia te tātou le taita i tama. A wa o atali o le atua o tou malava i le whātou tua ia Keriso Yesu. A wa o tou malava na papatiso ina ia Keriso. Wa o tou ofu ia Keriso. E leo iaise i utaia po se eleni. E leo iaise polonga po se sauloto. E leo iei se tane po se whawhine, a wā ua tasi lava o tō uma ia Keriso Yesu, a whai fōi e o ia Keriso o tō e moni, o le whānau o tō Abraham, o suni fōi e tusa ma le mea na fola ina. Amene. Aleluia. Me mera whai po lusu mre whā, o le nei, ua whai mo tātou tai tama le tū la whono. Aleluia. Sa whai makai kai kama ia ka kore ku la whoko, pe o le whātatau le upu lea, I tua le whenga tuai, ina ua mai le tūla whono e whaimatai tai tama le nua o Israelu, na te whaasino ina I la tau I le ana le tūla whono. Amene. Pio nauna poa ele ili utino mai le upua le tua, e ala ia Yesu Keriso. O le tūla whono la le na au mai, e whaimatai tai tama, e whaasino ina le nua o Israelu le ana le tūla whono, oai, ale wa tutu I le tūla whono e ala le maliwa Keriso. O Yesu, o ia, na whaasino uma I ai le tūla whono. Aleluia. Le ala whai mai I le whai upu lea whai mele apostolo. O le nei, ua whai mo tātou tai tama le tūla whono. Na ti taita ina I tātou ia Keriso, ina ia tauami o tonu ina I tātou le whātou tua. O le tūla whono man whai ma tai tama, e whaasino ina I tātou ia Keriso. Ina ia, a tātou whātou tua la, o tauami o tonu ina I tātou, e ala I le tātou whātou tua ina, o le alo le tua soifua. Amene, amene mara whai polusu ma le lima, a ua o mai le whātua tua, o le nei, o le toi pule a te tātou le taiti tama. Amene, o mai la le whākua kua. Amene, lewa e whātou tua, o tātou whātou tua, o le koe pule la kai kame a kako aisea, o tātou whātou tua ina, Yesu Keriso, o le na tusi umaanga I eile tūla whono, I lewa whātau ina. Amen. Alleluia. Amen.
Mera fai polusu mre lima, a wā ua o mai le whātua tua, o le nei, ua le toi pule a te tātou le tai tai tama. Fai polusu mre ono, ma lusu mre fitu. A wā o atali, o le atua o tō umalava i le whātua tua ia Keriso. A kako whātua tua la i le alo o le atua. Ia, kako whāngau o le atua. Amene. Tātou whānau o le li. A wā o tō umalava na papatisoina ia Keriso. Ua o tō ofu ia Keriso. Vai lei. Papela ki whāko kua le suafo Yesu. Pakako whāko kua inga le suafo Yesu. Tātou o whānau o le tu. Le ngato tātou o whānau o le tu. Amen. A le whai mai ai. A wā o tō umalava na papatisoina ia Keriso. Ua tō ofu ia Keriso. A whapela wa e talia Keriso, ma o talia Keriso whai maali, ma whaola i loso i fuamara tātou wola. Whai mera whai polusu mara vana. E le o iaise i utaia po o se eleni. E le o iaise polonga po o se sauloto. E le o iaise tane po o se whawhine. A wā ua tasi lava o tō uma ia Keriso Yesu. O karamaga ia whai upule. Amen. E a whapela o tātou talia Keriso mo tātou talia o ia. Peo upo Ioane. Ioane mua, Evangelia Ioane. Tāpua e mua whai pusumare mua. Au ilato umo e talia o ia ma whātua tua e lona suafu. Ma ia waku e manguia la lea. A tātou whātua tua la e suafo Keriso. O suafo Yesu. A waku e manguia lea. O na taua lea oio lea. O le whānau a lea tua. Taua lea tātou a tali ima whānau a lea tua. E hao no whape atu i atu oi. E leo whanga uma lea kua le laurangi ngai. Amen. O le ale pine o lautana. Ale wai whaafonga matai hao nei le. I whai upu lea. Le ione mua lea whai pusuma le rua. Au i lato uma oe na talia. Amen. Au tangata o talia Keriso e whai maali ima whaola. Ua tau whāna wina. Whai mai la ia lea. E leo le tino. E leo le toto. E leo le manao fo i le tangata. A o lea tua lava. Amen. Na whai e lea tua le whaola tanga e ala ia Yesu Keriso lo na maliu. Na maliu la Yesu mo le lalolangi atoa. Ai leo whāna uma le tua le lalolangi. E sea. Ki whaalonga whai a isi kangaka e le karikongu. E le karikongu le suafo Yesu. La ko ki ke e fo i suafo Yesu. La to te leo talia fo Yesu. Ai pe leo tusi mai Evangelia Ioane ma mai at o te alele. Au ilato uma o e na talia. Talia i le whaatua tua. Pe la le whai mai ele apostolo i. Aleluia. Le wha pe mai ele apostolo. A whaila o tātou talia mo tātou whaatua tua ina. Yesu Keriso i o tātou loto. Whai mai. E leo Yeise i utaia. E le toi taua tātou e le koe kaua ka kōi kangaka tangata unu ese. O taua tātou suli whātasi ma Keriso i le mea na fola mai. Amene. Aleluia. E le te taua la o se ukaia pe kaua e se elengi po se polonga po se sauloko. Po le alawa se si mea ina ua. Ua tasi tātou uma ina ua. Tātou whātua tua ina mo tātou talia. Le alo le atua le na fio mai. Na whaia le lawe a imaritong yola mo i tātou. Rena whapea mai ai. Au lato umo e na talia o ia ma whātua tua ilo na suafa. Vaku i lana manguia lea. Lana manguia. Manguia lea ave ia Abraham. Amene. Aleluia. Manuia lea. Le ngata le manuia na efe mea. Na wato ele manuia na ia ta ua tātou o whanau ale atua. Amene. Le ngata ina ia ta ua tātou o whanau ale atua. Whai maila ia lea. E leo le mga o kangaka. E leo le kingo. E leo le loko fo i o kangaka. Ai o lea tua lava le whaapongai. Amen. A whai pela wa e talia Keriso. O e le whaagau wale ko. A whai pela tātou talia Yesu e whai maali ma whaola i loso i fua mano tātou ola. O tātou o whanau wale tu. Amen. Aleluia. Mele mar whai mura le tātou tus. A whai fo i e o ia Keriso o tu e moni o le whanau o tu Abrahamo. O suli fo ia tusa ma mea na fola ina o ka se whaamangu ianga le wamai. E ke le mi bika i le whaamangu ianga wamai. A le whai mai e i whai upo lusu mariwa. Le whapea mai e. A whai fo i e o ia Keriso o ko. A whapela wa ia Keriso kako. Amene. Ma mele mare whai upo mare upuna sau e na le apostolo. E moni. Aleluia. O whanau o tau Abrahamo. O suli fo, vai, le waka o fa suli. Amen.
E ui alanga ese kungu ma bea kako ke o mai. Ai a tātou talia ke rusa e whai maali ma whaola e lo soi fua maro tātou olo. Si o kako o suri. Amene. Awa ai tu uar kai mini ngai ko kongu fo i o ainga ma me kongu ngu umai kumana. E le sanga oso a se kangaka e le suri. Se le se kangaka e kau suafa lea. Amen. O le ale melo te tala mai e Yesu. O le ale melo au mai e le tu e a tātou. A tātou wha atu ina le suafo Yesu. Le ngata wata ua tātou wha nau Abraham. Ai o suri fo i kako wha kasi mai. Ilea. Ile mea le o whora inga mai mo tātou. O le ale mele whora inga mai mo tātou. O le manuia le tātou te wha tali ai. O le manuia ma le ola e wha vau. O mea umo wa saunia e le atua mo oima. E a tātou wa. Whātua ina le suafo Yesu Keriso. Ape fo e whafonga mai te au ne le whaisau whiwhilinga e vea Yesu e whai maali ma whao. Te mine e te whai esau whiwhilinga. A velo soifua, a veo tātou wola, tau tua ele whina ngalo leri. Le ale au ngalo au langi e mau mawele ola. Te le tangata o whano soifua ono lea, whao ngā sel marosi. Aleluia. Te le tangata o mau ola ono lea. Wala to wo sev ki apolo ai ku Yesu ai ku le tu ole na mai ile ola. Amene pa wanga mele so ki apolo ngar sa wa fa o kia fasi fioki umbalang misioka. Ai mele sa wa Yesu. E sa sa ili ma faola le tangata wa le lo. Amen. Fa ve foi a fonga mata au nei tele talia ka viso. Ai sa fui filinga manuel e tuai. Aleluia. Tato tele role se konele lumna o lo se fua mo tato tangata. Wa tātou te le oki o mai a kako. Ane lea le o mai le wala au pore o mai le oti ate oi. Ua mau tū, ma mau sali lo tātou whirwhiri. Ine e tātou tali ai ke riso e whai maali i ma whaola i lo soifua mo lo tātou wola. Amene, ia manatu o le tātou ta upuna nei tai au. Tau ina ia anga le leile tua ma ia so soani fina fo ilo fina ngalo le nei tai au e ala le tātou mta upu. So soani fo ile ngang pa io le tua ia te oi. Wa fo io tiute e mga luenga wa te tofi ai tātou e le tua. Ia e loa mo tātou mautino. Ia e soifua mo tātou wola. Ia peo le tātou whātou tuanga i le tua. Wa o ia lava o le tua e whape nao na whaamaru ia ina i tātou. Ia o le tātou mta upuna nei tai amunu te leina nei vai aso i fufuanga ma la singa. Ia anga le leifo i le tua i porkalame whaata oto. Ia me se foi o nise foi o fufuanga i tonu ainga, tonu le kalesia. Ia me se foi le vala aumere to finga o vala awai oe le tua. Manu te leila nei asa. Ia whamanu ia tele le tua i le ainga ma le tino keriso. Ia me se foi oe mai mo mai. Manu ia tele le nei a fiafi. Whamanu ia te foi le au sunga le whaatonu, por au sunga foi le si o le tātou TV kerisiano. Ia me se foi le au lango ma au sponsor ina o le tātou por kalame. Ia manuta le ina le nea fiafi. Soifua, ona o Yesu. To God be the glory, forever and ever. Amen. God bless.